ninta dage. I bas Bapa, Anak, ras si Badia. Amin. Mberembera perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus ras persadan Kesah Si Badia rembak ras kita. Genduari seh ras Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas wari Minggu si senggal si pe-20-ken. Rikut i bas wari si sendah, kita merayaken wari raya Santa Maria iangkat ku Surga. E me nandenta si tuhu-tuhu jadi isikenta. I bas paksa enda kita berkat ku rumah Tuhan, e me i bas pemasu-masunna rikut pengarak-ngarak nandenta Maria. I bas kita enggo piga-piga bulan dekahna, i bas masa pandemi enda la banci kita reh ku rumah Tuhan. Malem ateta i bas wari si sendah, kita ndatken kemenangen Kristus, arah bancina kita ndatken ijin, arah parokita rikut ras pemerintahenta, banci kita seh ku rumah si badia enda, rikut banci lanai lit kendala kai pe, guna kita reh ku rumah Tuhan, guna memuji memuliaken Tuhan, terlebih-lebih guna persadaken kita kerinana, persadaken rakuten kekelengenta, guna muat si mehulina i bas kegeluhen perpulungen Tuhan. Jadi, i bas paksa enda kita enggo berkat ku rumah Tuhan, e me lako ngikuti lakon persadan Kesah Si Badia. Terlebih-lebih i bas paksa enda, wari raya nandenta Maria iangkat ku Surga. Ula min enda ibahan kita jadi si biasa-biasa saja. Tapi bahanlah min i bas wari si sendah jadi wari si luar biasa. Jenari kita ertoto dage man kerina jelma si nterem, terlebih-lebih i bas masa pandemi enda, i ja melala korban, i je kita ngendesken pertotonta man Tuhan, gelah alu dalan bage i bas wari enda malem ateta, janah kerina senina turangta pe si ikut i bas ngaloken sada kemaran, e me mungkin saja melala turang seninata si kena COVID. I bas si e mari dage kita ertoto, terlebih-lebih si i bas masa gundari ia ngenanami kiniseran e, kita ertoto gelah ia bedas madan, si enggo ngadap man Tuhan pe, mbera-mbera ia banci ndatken kesenangen si rasa lalap. Jadi i bas paksa enda, alu meteruk ukur mari dage kerina si sesali kerna dosa-dosanta, gelah i bas wari raya Maria iangkat ku Surga enda, metunggung kita iadep-adep Dibata ras kita ertoto. Senina ras turang, mari dage siakui maka kita enggo erdosa, gelah alu tutus ras metunggung kita merayaken lakon si badia si mereken kejuah-juahen man banta. Mari dage siakui dosa-dosanta alu ngataken. Ngaku aku man Dibata si Segala Kuasana, janah man bandu kerina, maka aku enggo erdosa, alu perukuren ras perkatan, alu perbahanen ras perleben. Aku enggo erdosa, aku tuhu-tuhu enggo erdosa. E me sebabna aku mindo man Maria si Badia si soh kiam, man kerina malekat, ras man kerina kalak si badia, janah man bandu kerina, gelah notoken aku man Dibata Tuhanta. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasaNa, engkelengi kita, ngalemi dosa-dosanta, janah ngaduken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Puji kami Kam erkiteken i bas wari si sendah Kam enggo ndilo kami lako pulung i si kelewet altar persembahenNdu enda. Malemi ateNdu ndungi kami alu KesahNdu si Badia e, ras ajarken min man kami, gelah kami mbiar man baNdu, gelah kami banci ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari alu ukur si bulat ras si mejimo. Toto enda ipeseh kami man baNdu erkiteken Jesus Kristus Tuhan kami, AnakNdu si nggeluh dingen erkuasa ras Kam, i bas persadan Kesah Si Badia, genduari seh rasa. Ogen si pemena. Ogen i bas Kitap Petangkasen man Johanes nari. Aku si Johanes ngenehen maka talang Rumah Pertoton Dibata i Surga, janah teridah i je peti perpadanen. Jenari lit sada tanda si mbelin i langit, e me sekalak diberu si ruisken matawari, lit bulan i teruh nahena, janah i bas takalna lit mahkota, e me 12 bintang. Diberu e sangana mehuli kula, janah erkiteken enggo ndeher paksa mupus, nderkuh-nderkuh ia perban suina. Jenari teridah ka sada tanda si deban i langit, e me sada naga si galang, megara rupana, janah naga e pitu takalna janah 10 tandukna. Pituna takalna ermahkota, alu ikurna isarenna sepertelu bintang-bintang i langit, jenari isampetkenna ku doni. Naga e tedis i lebe-lebe diberu e, gelah kenca tubuh anak e minter itelenna. E maka ipupus diberu e sada anak dilaki, si pagin mpermakani kerina bangsa alu ciken besi. Tapi anak e irebut i bas diberu e nari, jenari ibaba ku Dibata dingen ku kursi kinirajanNa. Diberu e kiam ku taneh si melungun, ku ingan si enggo isikapken Dibata man bana. Jenari kubegi sora megang si i Surga nari. I Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa, sabap si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari." Bagenda me kata Tuhan. O putri-putri raja, begiken si kukataken, lupakenlah bangsa dingen keluargandu. Kinijilenndu erbahanca leket pagi ukur raja man bandu. Ia tuanndu, patuhlah man bana. Kerina doni enda. Deba Putri Raja. Arah kemuhen kursi kinirajan tedis kemberahen, make perhiasen emas murni. Kerina doni enda ngatakensa Andiko riahna ukurna, tupung ia bengket ku bas istana raja. Kerina doni Ogen si peduaken, perlebe Kristus jenari giliren kalak sikerajangen Kristus. Ogen i bas surat Rasul Paulus si pemena nari man perpulungen i Korinti. Senina-senina si kukelengi, situhuna Kristus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, janah enda me jaminen maka kalak si enggo mate nggeluh ka mulihi. Sabap bagi kematen reh arah sekalak manusia, bage me pe kekeken i bas si mate nari reh arah sekalak manusia. Sabap bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Sekalak-sekalak pagi ipekeke Dibata rikutken gilirenna, perlebe Kristus jenari i bas paksa kerehen Kristus, e me giliren kalak sikerajangen Kristus. Kenca bage seh kedungenna i bas paksa si e, kenca ikernepken Kristus kerina raja, pemerentah ras kuasa-kuasa, e maka iendeskenNa me kinirajanNa man Dibata Bapa. Sabap enggo itetapken maka Kristus jadi Raja, seh itamakenNa kerina musuh-musuhNa i teruh tapak-tapak naheNa. Musuh si pepudina kal ikernepkenNa e me kematen. Bage me kata Tuhan. Iangkat me Maria ku Surga. Kerina malekat ermeriah ukur. Mbera-mbera Tuhan ras kita. Genduari seh rasa lalap. Berita Si Meriah rikutken Lukas isehken genduari man banta. Imuliaken me Tuhan. Piga-piga wari kenca reh malekat Gabriel lawes Maria ku sada kuta i Judea i daerah si erdeleng-deleng. I je lawes ia ku rumah Sakaria, janah sanga ia bengket ku rumah e, ikatakenna man Elisabet mejuah-juah. Asum ibegi Elisabet sora Maria, minter kemuit anak si lit i bas bertinna. Elisabet dem alu Kesah Si Badia. E maka alu sora megang nina, "Kerina diberu kam me si mbelinna daten pasu-pasu. Ipasu-pasu gelah anak ipupusndu. Ise kin aku maka nande Tuhan reh ndahi aku? Sebab kenca kubegi sorandu minter kemuit anak si lit i bas bertinku alu meriah ukur. Malem tuhu-tuhu atendu, sebab tek kam maka kai si iberitaken Tuhan man bandu tuhu-tuhu jadi." Nina Maria, "Tendingku muji Tuhan, meriah ukurku perban Dibata penebusku. Sebab enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk. Genduari nari kerina kalak ngataken maka aku daten tuah. Sebab Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bangku, badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IpeterukNa raja-raja si erkuasa, janah ipeganjangkenNa kalak si meteruk. Kalak si melihe ibesuriNa alu kerina si mehuli, janah kalak bayak isuruhNa lawes ngambe-ngambe. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-nininta, janah reh Ia nampati kalak Israel kawanNa. La Ia lupa ncidahken perkuah ateNa man Abraham, bage pe man kerina kesusurenna seh rasa lalap." Kira-kira 3 bulan dekahna Maria ringan i rumah Elisabet, e maka mulih ia ku rumahna. Malem kal ate kalak si megiken kata Tuhan, dingen tutus ndalankenca. KataNdu e me kap dalan si benar ras geluh kami. Mejuah-juah man banta kerina. Nande bapa, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari si sendah e me wari raya Maria si Badia iangkat ku Surga. E me wari raya nande kekelengenta, si arusna kin min i bas wari si nderbi nge enda silakoken, i bas tanggal 15 Agustus. Labo e ngambatisa maka kita ermeriah ukur i bas paksa enda. I ja problema-problema kehidupenta, terlebih masa pandemi, i bas si nanami kita genduari enggo lit piga-piga bulan dekahna. I bas minggu terakhir kita ku gereja, e me bulan 3. Kuinget je ndai tanggal 15 bulan 3 kita terakhir kebaktian i tengah-tengah gereja. Katakenca bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, nina. Adi gundari kai masa pandemi enda? Bersatu kita runtuh, bercerai kita teguh. Enggo terbalik. Makana banci kataken lit sinetron dunia terbalik nina. Adi mbarenda uis nge ijemurken, gundari jelma isuruh berjemur. Berarti e pe enggo terbalik. Sebab uis adi banci ula ka ndarat. Nah, jadi kerina serba terbalik, hampir-hampir. I bas wari raya Maria iangkat ku Surga i bas wari si sendah. Sada kemenangen man banta. Uga perjuangan-perjuangan gereja nandangi menghadapi masa pandemi enda, banci kataken melala berita sedih, melala berita senang, campur baur. Bahkan lanai sieteh apai menilaisa bahwa kai si terjadi bas kegeluhenta e, apakah betul-betul kuasa Tuhan, ntah kin pe kuasa manusia. Tapi i je teridah ndai, i bas kai si nanami kita e, i bas kai si lakoken kita e, i bas masa pandemi enda, bage me ndai ituriken i bas Kitab Wahyu, ogen si pemena. Adi bahasa Karona Kitab Ketangkasen, mungkin bas Pustaka Si Badia, Kitab Ketangkasen. Uga pengelihaten Johanes kerna sada bagin si terjadi. Enda sada bagin denga, perban kai idah sekalak diberu si nandangi mupus, i ja setan atena min ngerampas anakna, tapi Dibata leben ngerampassa nelamatkenca. Diberu e, e me banci ilambangken i bas ogen enda, enda me lambang gereja. Diberu e, e me gereja si menghadapi sada problema, terlebih-lebih i bas paksa pandemi COVID-19 enda. Uga gereja melala kal ngalami kesulitan-kesulitan. Bahkan gereja iberontak. Banci kataken kuakap adina sehari-harinta lanai lit pemandangen kai pe si terjadi saja tengah-tengah kutanta enda. Tapi adi gereja, melala kal ijinna. Banci kataken piga-piga kali kami pengurus rapat guna ngaturken si e saja. Padahal sidah sendiri situasi kutanta uga. Adi kolam pancing, sabah, pendurungen, kedai kopi, e la lit permasalahken. Tapi bas gereja, je melala ipermasalahken. Perlu surat-surat, piga kali kami erban surat, erbanca banci kita jadi sendah ku gereja. Perban kai, enda enggo leben tercatat, enggo terungkap i bas Pustaka Si Badia. Lanai banci la jadi. Jadi enda me problema si nanami sada diberu ndai, bage me gereja gundari ngenanami problema i bas masa pandemi enda. Jadi i ja kita? Banci kataken i ja kondisita, situasita gundari? Apakah kita i je-je saja? Ntah kita berjuang ngikutken sada diberu enda ndai? Sebab kai nina, i ja sada diberu ndai alu dung perjuangen, i je ia melahirken sekalak anak, banci ilambangken enda ia melahirken Kristus. Bage me pe perjuangenta min, amin melala pe percoban bas kegeluhenta, terlebih-lebih masa si gundari. Kita melahirkan Kristus, gelah banci e jadi penyelamat man banta. Janah i bas ia erjuang e, i je me setan ngayak-ngayak, i je me iblis berkuasa, i je ia menyerang, menggoda segala macam cara.